Biliyorsunuz arkadaşlar, ben Evren Karagöz. Şu anda çamaşır makinesi temizliği videosu çekeceğim. Çamaşır makinesini iyi temizlemek için bir tane şöyle bulaşık makinesi tableti aldık. Her marka olabilir. Ben bunu kullandım. Yani şöyle içine koyuyoruz. Makineyi kapatıyoruz. Makinemizi açtık. Pamuklu. Şimdi makineyi çalıştıracağım. Ben 60 derece yaptım. Siz 90 derecede yapabilirsiniz. Köpük motoru devreye girdi.
Bittikten sonra göstereceğim. Bu part 1'di. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.